nam ki nam? Nurul Bashar. One Borma hon fora? Ludaing. Borma Ludaingor. Accá, Nurul Bashar bodda, onora dukku manúic di mosjid iba kiyólla goró dol óiyore? ICC zin manúic añáráre bisar gorí dibo hoiyé, añára bisar, ítara beca beci cúkuriya adai goillám. Ar zibá niki Bormattú thim aiyér hoór, thim aiyér de ibáye zodi añáráre zodi citizenship diyóre zodi loi zadde óile, añára yíanor mazé beca beci cúkuriya. Ar zodi tará zodi citizenship zodi añáráre zodi no der de óile, tará zodi añáráre zodi citizenship no der de óile zodi loi zaibólla aiyér de óile añára no foré, tará añáráttu dorkar no. Ar tará añára zibá citizenship hári no félaiyé, yían añára furafuri faibolla buli añára acá gorí. Accá, ji, ji. Te añára furafuri yían faibolla buli acá gorí, furafuri mani ki añárar hók kán añára faidde óile, añára cúkuriya zaiyum moi, ar zodi hére Bormar mazé zin niki mani ID kemor mazé raikké, zin niki taráre, ID kemor mazé raikké de ítarare agottú citizenship zodi diyóre dahá de óile, ítara zodi faiyé de óile, toi tará zodi añárar maa boin añára añárar boin tuwai gana guccí zodi añára endilla faiyé, añára cánti fai, héen hoódde óile tará añára yíanor mazé zonor mazé razi, tará zodi no fadde óile, añára taráre házar házar aiyé zodi loi zadde óileyo, añára zaibolla razi. Accá, ji, añára ki ar kissú kissú hotá hoó buli de, ere Bangladecor mozlum kemor modde kissú kissú koum ókkol ere aiyér hoór, eilla motol kissú hotá hoó, yar motol ki hoitó? Ar er Bormattú mani ejon ókkol aiyér hoór, mani dhoilla bodhoilla, mani hala kuñt ókkol ere aiyér gólor gai hoór. Toi góliyóre ere dhoilla bodhoilla tarálloi mocuwara ekká goró hoór, añára yíanor hóbor yían fúni. Toi yíanor babote añára beci báfa sinta gorí. Accá, ki fúnde báfa sinta goró de? Añára yíanor báfa sinta gorí de yían mani Bangladecor furan basa lagi to Rohingya mozlum ókkol zate ICC International Criminal Court ar ICJ justice court to zeta Rohingya koumor insaf 1 bosór, 1 bosór 8 mac 11 din bade aijja gorí faribó hoóde Allah bóle Rohingya koume cúkuriya adai goijjé. Ar Bormattú zibá thim aiyér Bangladecor mozlum musafir ókkol tará decót tará loi zaibólla bóli. Yían motol Rohingya mozlum hoibólla saáte zodi añára zodi NVC loi zodi loi zaibólla aiyér hoilé íba toá no foribó, íba zen íba zaga foribó, íba añára no sai. Zodi añára citizenship, yar citizenship or right asé, citizenship or right borabor zodi añára uwattór zodi añára fiyal zodi hoilé, íba añára welcome zanai, íba aiyóre añára decót añára loi zai faribó. Añára zen genocide goijjé, genocide or case yían sóiyi bábe loiyóre, ar añára zete eke eke fañs bar foijjonto tará hotá bolar zoriya refugee boni ki koi, abba zene añáttu dec loi aisé, Bangladecót aisé, refugee bona no fore, ebar modde sóiyi justice loiyóre, añára uwattór modde añára firi zaibólla sai. Endilla Bangladecót telfela goróttu Rohingya mozlum musafir ókkole ar Mister Jaber hoóde e murubbi báiye hoibólla sar.